Bumung sanai le. Rubber sheet bo. Koshila, koshil. Application sara bo. Amo immediately move khai chawani. De ton ya uita. Current ni bagwi. Kaisa application di di. Champahor Bazar, oro khamkha Sujit Debbarma, boni khamkha Rakesh Debbarma, Ganesh Debbarma, Olintor Debbarma. Olinton Debbarma, tei Bibesh, Dipendra, no? Dipendra Debbarma, tei Bidu Kumar Debbarma, obo khe bazar o borok khamkha. Soita dukan khamkha, tei Nogendra Debbarma, boni khe nok khamkha hwn khna-o, abo ang thang nainai. Oro prai satta nok khamkha. Abo twi chwng je mansak chwng sorkarni hoite sahajyo khainai. Omono ang bar bar no sao, omo belai unfortunate, omo durbhagyo, jate omo hai bhobishyot tangthung. আমার নাম বিদু দেববর্মা, বাড়ি পশ্চিম চাম্পাছড়া। আর আমি বাড়িতে গেছিলাম, এরপরে ওই ধুমা দেখছিল, কিতা জানি পুড়ে গেছে কয়া, এরপরে আমি আইয়া পড়ছি, আমার ঘর সব পুড়ে গেছে। আর জিনিসপত্র অনেক আছিল, আর জলের হোলসেলার, আর ওই তেল টুল আছে, গ্যাস আছে, ওই গ্যাসের চুলা অনেকগুলো আছে, আর মেকানিক্সের ওই ফ্যান আর মোটর, এটার মেকানিক আর নতুন আছে সব। এটা হিসাব করা যায় না কত লাখ টাকার মতো, প্রায় 7 লাখের মতো তো খরচ হইব। তোমার টোটাল এই বাজারে আর বাকিগুলো কি দোকান ছিল? ওই বাকিগুলো এখানে বাজে মালের দোকান আছে, চার দোকান আছে, আর ওই জেরক্সের দোকান আছে, কম্পিউটারের। এটা তো আমি জানি না, আমি বাড়িতে আছিল, এরপরে উপরে ধুমা দেখিয়া আয়া পড়ছে আর কি। এরপরে ওই ফায়ার সার্ভিস গাড়ি আইছিল, এরা জল দিবার সময় আমি আয়া পড়ছে। কোন কেটা জানি আগুন দিছে, এটা জানতে পারি। 5টা 6টার দিকে। গতকালকে? গতকালকে। মানে এই বিষয়ে কোনো সন্দেহ হইলে তো ওই অন্য লোকে আয়ে পুড়িয়ে দিছে, আগুন জ্বালিয়ে দিছে এমন। এটা কোনো জায়গা থেকে আগুন উঠছে না, যে কোনো একজন আয়েই আগুন লাগাই দিছে। কোনো রাজনৈতিক কিছু? আরে আমি রাজনীতি করিও না, কিছু না, আমি রাজনীতি সম্বন্ধে কিছু জানি না। কি করে, কি বা করে, কোনটা রাজনীতি দিতে আমি জানি না। ইলেকশন ভোট দিতে কইলে ভোট দেই। আমি কোন রাজনৈতিক নেতাও না, কিছু না। আমি অনেক গরিব, ওই দোকান দিয়ে আমি চলি। দিনে 100, 200, 300 এমন ইনকাম হয়, আর কোনো খাওয়ার নাই তো। সরকার কাছে কিতা করবো, কি চাইবো, এরা কি ব্যবস্থা করবো, এটা তো আমি কিতা করতাম, কি কমু? একটা তো ব্যবস্থা করে দিতে হইব। সরকারের লোক যেহেতু আয়া দেখে পরে এভাবে কিতা করতে পারে, এরা চেষ্টা করুক, সাহায্য করতে পারে কি না। করতেই তো এমন কথা না, এমনি তো করণ লাগবেই, কিন্তু করলেও তো না করলে আমি কিরকম? এমনি কেউ আসতো না? না। ওই দেখছি, কিছু ধরছেও না। Local. কেউ আছে। Biafro kaisa gothona wng thangkha. Chwng joto saimano abo biafro CPM rok kaisa program tongmani. Tini ang omono sana muchungo, chwng jotono santi naio. Ang belai kheno dukho nangkha ani personal hisabe. Jate omo hai bobisot ta wngthung. Abono chwng sorkari babe chwng inquiry khlainai. Ang DM no bo sakha, SP no bo sakha. O proper inquiry wngna wngthung. Tai jorok khoti wngmani abo khoti puron tirana bai chesta khlainai. Ang tahsildar no sakha, DM no sakha, borok khai inquiry khlainai. Inquiry khaiwi je borokni khoti puron aborok ang chesta khlainai. Ani bektigoto babe ang belai kheno dukho nangkha. Omo hai jodi lossing of property, je khoi khoti wngmani abo belai hamya. Chwng poribar kaisa bulai mano, bulai mano, kintu omo hai nok sok sama rok abo khe belai chaya. Jekono party bo khaithung. Chwng sai mano party o kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. Phiyaba chwng omo hai wngma rokno kebo chwng omono hamjakya, chwng sai mano. Boni bagwi ang tini belai khe tongthokjakliya wngkha. Omo durbhagyo gothona. Jate bobishoto taha omo hai ta wngthung. Chwng sak kaisa takhuk bai takhuk, chwng sak bai sak omo hai wngmani chaya. Boni bagwi ang koinai o elakani borok rokno jottono chwng thansa ma tonglainai. Chwng oro phung ai kheno chwng nuklaio. Joto chwng jati kaisa takhuk bukhuk chwng oro nio. Boni bagwi chwng omo koinai. Jekono party bo khaithung. Party kotor ya. Chwng swkang elaka o santi tongkha khe se unnoti wngnai. Santi kwrwi khe unnoti wngya wngnai. Tei bo ang koinai o bazar committee bo ang koinai. Ang tabuk sakha oroni bazar committee ni president secretary bo boroni je kormokorta rok ang bai manwi langthung, borok tamo obijog tong, ang borokno sakha jate tei waisa haino hai bazar khulok khe chao, abo jotoni sarthe, elakani sarthe, boni bo ang bazar committee bai meeting khainai. Ang hai se minister o elakani wngwi ang jottoni hamkrai naio, kebono khoti wngthung abo ang naiya. Tei jate jotono proper justice manthung. Ang neutral bai samung tangnai, oro kuno nini ani kwrwi, ang jotono obono koinai. Ang hai se tribal welfare minister, ang overall ni bagwi ang chinta ma khlaio. Boni bo ang koinai jate wngwi thangkha abo durbhagyo, jate bobishoto omo hai ta wngthung, abono ang koinai. Ani jotto sikla rok, ani jottoni takhuk bukhuk rokno ang koinai. Chwng sak bai sak omo hai wngmani belai chaya. Boni bagwi ang belai kheno unfortunate situation hinwi ang ma kha kao, jate bobishoto omo hai ta wngthung.